Чӑваш музыкин фестивалӗ ҫывхарнӑ май оперӑпа балет театрӗ пресс-конференци ирттерчӗ. Кӑҫал ӑна тӑван автономи йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Ҫавӑнпа йӗркелӳҫӗсем тӑххӑрмӗш фестивале анлӑ уява ҫавӑрасшӑн. Хальхинче куракансене нумай ҫӗнӗлӗх савӑнтарӗ. Чӑваш музыкин фестивалӗ кӑҫал нарӑсӑн 27-мӗшӗнче пысӑк гала-концертпа пуҫланӗ. Антон Якшимбаев ҫамрӑк композитор ятарласа ҫырнӑ «Тӑван эрешсем» симфони хайлавӗпе уҫӑлӗ. Театрӑн пуҫлӑхӗ каласа панӑ тӑрӑх, унта ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлесе пурӑнакан ентеш-артистсене те йыхравланӑ. Мускавран Пӗтӗм тӗнчери конкурссен лауреачӗ Ирина Михайлова, Екатеринбургран унти оперӑпа балет театрӗн солисчӗ Наталья Макеева, Саратовран Атӑлҫи пӗрлешӗвӗн юрӑҫи Эльвира Никитина килмелле. Шупашкартисенчен Владимир Петров саксофонист, Августа Уляндина чӑваш халӑх юрӑҫипе унӑн Ярды этно-фольк ушкӑнӗ пулӗ. Кашни хутшӑнаканӑн пӗрер юр та пулин чӑвашла юрламалла. Паллах, вӑл малтан ун пекех пулман пирӗн вӑл. Кӑҫалхи ҫул пирӗн тӗрлӗ регионтан килеҫҫӗ. Ҫак фестиваль валли ятарласа эпир ҫӗнӗ костюмсем ӗҫлетпӗр солистсем валли. Кӑҫал палӑртса хунӑ эпир хор валли те, ыттисем валли те, паллах, ҫӗнӗ костюмсем ӗҫлетпӗр, чӑвашла чӑваш костюмӗсем ӗҫлетпӗр. Нарс уйӑхӗн 28-мӗшӗнче сцена ҫине Григорий Хирбюн «Нарспи» опери тухӗ. Спектакльте икӗ хӑна. Нумай пулмасть хамӑр патрах ӗҫленӗ. Халӗ Александров ячӗллӗ ансамбль солисчӗсем Константин Москалевпа Сергей Кузнецов пулӗҫ. Программӑра ҫавӑн пекех «Сарпике» балетпа «Шывармань» опера, Дмитрий Семкинӑн концерчӗ. Пресс-конференцире фестиваль йӗркелӳҫисем Чӑваш Ен ҫӳллӗ шайри классикӑллӑ музыка хайлавӗсен ҫӗршывӗ те иккенне асра тытмалла тесе палӑртрӗҫ. Оперӑпа балет театрӗн ҫавра ҫулӗ ҫывхарнӑ май вӑл кураканшӑн пур енлӗн илӗртӳллӗ пулса ҫитессе шантарчӗ Валерий Клементьев. Кӑҫалхи ҫул пирӗн калас пулать, театр 60 ҫул тултарать. Ҫавӑнпа та, паллах, халӑх валли тӗрлӗ ҫемье ӗнтӗ илемлӗхсем хатӗрлетпӗр. Ҫак хушӑра калас килет ӗнтӗ, театр умӗнче тӗп вырӑнта кӗмелли вырӑнта питӗ пысӑккӑн фасад ҫине Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ тесе пысӑк буквӑсемпе ҫыратпӑр. Вӑл Пирӗн вырӑсла ҫырни пур, анчах та чӑвашла паянхи куна ҫук. Вӑл ҫитес вӑхӑтра пулать ҫак фестиваль валли хатӗрлетпӗр эпир ӑна. Кӑҫал фестиваль пӗрремӗш хут республикӑри ытти хуласене те ҫитӗ. Кунти артистсемпе йыхравланӑ юрӑҫсем концертсемпе Ҫӗнӗ Шупашкара, Етӗрнене тата Канаша ҫитӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Ирина Ромадова, Игорь Ульянов.